Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão iha domingu ne'e lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha serimónia lansamentu fatuk dahuluk ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba Governu Japaun tanba nu'udar parseiru di'ak Timor-Leste nian, ne'ebé mak fó nafatin apoiu mai Timor-Leste to'o ohin loron. O lançamento deste importante projeto é mais do que a mera execução de um programa de cooperação ou a atribuição de um apoio financeiro. Pelo contrário, é o resultado da profunda relação de amizade e cooperação entre Japão e Timor-Leste. O Japão foi um dos primeiros países a dar a mão a Timor-Leste ainda antes de 2002, tendo estado ao nosso lado desde então, apoiando-nos nos nossos esforços de desenvolvimento do nosso país. Em nome do povo de Timor-Leste, expresso o meu profundo agradecimento já aqui ao povo do Japão, na pessoa do senhor embaixador do Japão, por nos terem ajudado a dar mais um passo no caminho do desenvolvimento em prol do bem-estar do povo timorense. Aleinde ne'e, Ministra Saúde mós haktuir konstrusaun ba edifísiu maternidade ne'e nu'udar pasu importante ida atu mellora infraestrutura iha setór saúde. Projetu ida-ne'e, projetu ba ospitál maternidade, ne'ebé mak ho quatro pisos, ho largura 4200, i depois nia mós bele kompleta ba 77 kamas ba inan isin-rua sira. I ao mesmo tempo, ba iha projetu ne'e rasik apoiu fundus husi JICA. Ita agradese ba povu Japaun tanba até agora sira nafatin suporta ba iha dezenvolvimentu liuliu área saúde nian ba iha nasaun Timor-Leste nian. Nune'e mós Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, Governu Japaun sei apoia nafatin Timor-Leste hodi aselera dezenvolvimentu nasaun. Durante tinan 10 liubá, Japaun fó apoiu liu millaun 80 dólares amerikanu ba setór saúde Timor-Leste nian. Ha'u hein ho laran tomak katak ita-nia inisiativa sira sei kontinua kontribui ba povu Timor-Leste nia moris di'ak. Konstrusaun edifísiu maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e finansia husi JICA ho totál orsamentu tokon 20, no empreza ne'ebé mak responsavel ba projetu ne'e mai husi Japaun. Tuir planu ne'ebé iha, projetu refere sei finaliza iha fulan Abríl tinan 2027. Hafoin ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós kontinua vizita konstrusaun edifísiu pediatria Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé mak atinje ona pursentu 45. Alberto Ximenes, Simão Ximenes, GMN.